Хьалилтиг вуй, хьалилтиг вац еш, къамелаш латкъаш дийш ю, Ӏа ухуш. Цхьа гаргала саг волчу. Ош шу дӀалилит, ца лилит, ош малх ваьккха ву со ви. Ош кхийве ву со, ош сискаллени суна, ош тӀудух барс дан суна. Ош лилве ву со, ош нисдар хьалдаьккха ву со, харцдар, нисдар къост де, Ӏумве ву со. Малаш ду шу, со лилит, ца лилит. Со дӀалилиг вац ях ош яхи, аза сай дезала сий лордий со воллара. Со дӀалилиг вац ях ош яхи, со дӀа ца лилит дохку шу дохку. Шайн ваштӀа доли яха. Сай дезала сий, аз шог ях, хьажал юха ях аз. Шон дӀахоза долу кховсуни видео. Аз юха ях, ош хьара сун мал диж до зулам ди. И видеороликаш аз мал йогӀуш хан, шу шош ду шон бехке. Ош сун зулам мал дича хан и видеоролик йолу шон, ош сун зулам мал дича хан и видеоролик йолу шон. Иштта и видеороликаш егги шон, хьанчал тӀе ади, ерш удалить егги ац шон. До этого ханаш удалить бе ери аз сун вац аш, хоза йист хан ден. Цхьа саг уст да ву яра, цхьа къахӀитта ди хьуна, изик. Раскаяться дераш хьам до хьо, навстречу вагӀераш хьам до хьо, ян, дядр. Ну, со хьагуш ду, шу вообще навстречу да гӀерташ дац, шу бехк ди гӀерт, зулам ди гӀерт, шу чӀогӀа ди до. Аз юха ях, шу ди гӀерташ дали зулам. Ас шу наӀарг ухуш во саг вути-вути, начните шай ди дохкар хьади. Если шу ди ца дохкий, шу нисдар дизаш дали, бакъдар дизаш дали, аз шог дӀаях шун тӀаккха, юха цхьаьхаца. ШарӀе ханаш до договор юй хаьий вожа яхас. Аз юха ях, сай дезал сит аз тукхугта дац шу. Хьуьг яхас, уст да, хьан юьхьиг дахьаш. ЦӀа кхаса-кхаса, цун цӀа ю, цӀа кхаса, цун вахар духди ваштӀа ма ден ди, а тха маснер вахар духди. Вух шара, нанилги, вуи, ди ваштӀа дод доцар, хьадара а цхьан деши цани, шу цхьан ди ховсу. Хьама дарья, аз ях, хьаш хьан юьхьиг ях, со ари ар хьалавин, 3000 километров. Сун букъ тӀешка, сун хьам хог мучат дяхаш, дагӀар нис дац, сун хейнт. Хьажал, зиге, ош цӀа кхаста. Ши моттиг лорийж андра, ши тӀадугӀу барцӀа дугӀуш, лишний встречиш, звонокаш доцуш. ЗягӀи, ягӀтиги яха аз, сай цӀагӀа яхтиги, сай дезалца яхтиги, кхахьа хьам яц аз. Боккхалца дезал. Иш до гӀуно гӀусал дӀададде андрас. Халарийс иштта, халанзар. Шо сун хов дикка ош мехи бух хьаба, запись хьатусуги шон, бух болуш бу. Корона ди, корона центре. Аз балха хьаял ан, балхарас хьа ца йолуш. Цатар дӀадулдина дух ма дари вож, цӀа кхаз вахар из вож ян. Ца корона встреча, шоц встретиться да цу. Цхьа 37 лет ден, цхьа бе, цхьа гӀажа цани, мала или сун вац ас ви. Сун би вац. В любом случае, са сий дыз, са дезал сий дыз. Ас са дезалца яхача хан. Аз юха ях, яхи вож. Ох, тхай безам бар ды, ши безам бо, хьам тӀе юха гицу. Та а ели, юбка ели, ши безам бо, ца, познакомиться ды, телефон туги вож яхи. Аз чакх дота дац ях аз. Если вож мега яхи, а яхача хьад доагӀий, кхы хуг бац, звонок, встреча, хӀама хуг яц, телефон контролирует, диги тӀадугӀу барц, адми адла худды. Са дезал, са тӀехье цани, са дезал цани, са цӀагӀа аз яхача хана ди, дерриг кӀеззиг адла худды вож яхи. Хорошо, яха, со навстречу вогӀу. ДӀахо, дӀахо хӀама духу навстречу вогӀу. А если вож, чакхда дац, тхай безам бар ды вож яхи, бехк ма баккхалаш, вож миллиард раз со гӀус къоста яли, са дезала, тӀагӀол дани, со связь яцан. Са дезали, са йи юхь ю цу лиллижар. Я таханера видеоролик яккхар, цхьа саг бехке вац шун, шу шош личный марке. Со дӀахазац шун. Аз телефон тийш, суц бал бац шун, аз дӀаяьннар шун, дӀахазац. ШарӀи халча, шарӀи я йожа договора шун, плевать халча ден. Аз къади вуз, къад вуз, малуз. ДӀаяьннаш до даши вес хан яц ца къади, оказывается, ца московский волча. Цун вес хан ялари, яр аш деан ди, аход деш, аход де дар цу ди. ДӀанис де дар цу хӀама. Аз хӀама ди, ишт латта худар. Аз юха я, дух дагӀ ди диш, хӀама дац. Аз юха я, со кхерве ма гӀерта, угроза еш. Царна наӀарг ма ах. Аз шог лично дӀаях, уч гӀол да, публично, чтоб все слышали, я вот так говорю. ХӀан ду хой шо публично, шог иначе с вами не получается. Шо хьар ваш диш ду хӀама ди, нахал дохкаш, дӀа бӀаддейташ, дӀа хосташ ди. Ишт, оказывается, ишт бох би биж, нах ханчу шо цани кхеташ. Оказывается, с вами вот так надо было работать. Шо дик приём мир. Кхеташ, шо цхьан ора ден, шо топ би, ваш зулам лилдич хан ди. Лярха, я приём чо дики. Оптимальный. Кху шоана действовать делать яха, аз юха, аз лично WhatsApp чу гӀулла да аьннад ас хьоьга. Магомед, Таршхоев. Тайпаг вай хьан мега шоана, юха яха шоана. Цхьацца болу наха деш долу зуламаш дий, цара кхетамаш дацара яхаш. Тайпах вай хьан мегаш дац шоана. Если тайпас дӀахьош дале, дӀасовсабе шайн нах орца а деле. Шайн цара тайп даккха шоана, тайпан шайн цара фамили яккха шоаш новкъа дале, дӀасовсабе. Йоккха гечу. Уьш нах дӀасовсабе. Цхьа вали, цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ хугмамучу ву, уьш даггара вали активно вара. Пхиъ. Хьалла цӀагӀа яра нанарги воӀ ийцина цхьа, цхьа тӀаьхье ян, цхьа хьамаж йолу, максимум пхи-ялх хугу уьш дий, мостагӀий. Всего общий цхьайтта бу уьш. Но активно бараш тахана, нахьарг уьш, цунна зулам дергда яхаш бараш тахана. Хьал уст дай, цунна цхьа аш ху бакъ сун вац, магаш бӀаьгбен бац. Уьш бу. Аз царг именно шог яхо видеош гӀулда. Аз даяна хьама хазар иш. Кап, кап. Хорошо, цаьрца цаьрца, да, да, дика ди. ТӀадугӀу барц адми ада халит цаӀ из ди. Звонокаш лишний хьамаш ма халит, шиъ из ди. Аз фехам хойшан, звонокаш я лишний хьамаш. Шиъ из ди. Всё, кху шогара хьама дийхат сагу. Сас калля яхат шог, сун ахча дийла, сун фусамми, кхадар ди, шо бехке ди яха, шоана тӀалаткъаш, шоана наӀарг ухуш, шоана зуламаш леладеш вац саг, леладе дац саг, вож мел чӀогӀа зулам хьаде долуш а тахана, шо дайн дӀадугӀу, шо бехказло этташ ди, бехказло йоьлла даддоч, хьамаш ду вож леладеш дари, вож леладери. Аз ма кху хьама яхат шог. ТӀадугӀу барци лишний звонокаш дац, пускай живёт в квартире с моими детьми. Кху хьама яхат ас. Если а яхаш хьама дали, заберите яхас. ДӀаяккха, дӀайикка. Шайн безам бар децан. Ох, къург бе бо, ох, сатух, да, а сай дезал масхан лила бяб, никогда в жизни Ӏакхийса бац, кхосу болуш ва. Аз дӀабугу бу сай дезал. Ца квартире аз сай безам бар хьаде да, са квартира, са дезал квартира ес. Всё, ца договор, ца лат, са дез договор. Ден дийс, кха вопрос йиус. Кхетя. Нах, нах сох кхеташ бу. Кхеташ, нах, нах. Бусулба нах дий сох кхеташ бу. Шо зулам хьадийрарташ ди. Из разница бусулба наха юкъе, зуламхошта юкъе. Кхеташ, хьам дац. Бусди, давайте аз.